पे थे क्या गैस? यहीं पे था हाँ? भैया, 1 मिनट दूर ही था आपका ऑटो। आप चिल्लाइए मत और गाली मत दीजिए, ठीक है? ये फालतू और क्या चीजें मत करती बोलिए है? मुझे। और क्या करती है? मैं पुलिस के पास जाऊंगी। हाँ आ जाओ चल। नंबर है आपका, गाड़ी नंबर है, हम कंप्लेंट कर देंगे। थप्पड़ क्यों मारा मुझे? आज क्या थप्पड़ क्यों स्टेशन मारा क्या? मुझे? स्टेशन थप्पड़ क्या क्यों क्या? मारा मुझे? स्टेशन क्या कौन क्या? होते हो आप? Norok o viral video nugui hinimano omo boroni patimu tamo gothona wngkha tamni bagui o auto driver amsugjoli jaka hadike salane moniti kisakok norok nai tongdi ani channel no paya sa norok nongni nokhore phataro thanga kai kaisa jaga ni te kaisa jaga thangna kai norok tamo khai auto kawi thangna bus kai thangna wngya hangkai ula tui auto booking khaiye kaisa jaga ni te kaisa thangna muti hanya kaisa viral video kaisa phekya khoroksa ula driver ni bini passenger ba walai mani viral video no bulani video kilbo nugi saimana usongkhana o viral video bo jaga ni patimu oma wngkha Bangalore ni patimu ge patimung ni gothona tamo patimung ni gothona wngkha bwrwi khorokni ula tui auto booking khaimani oroni bisi kaisa auto swkang phakya hingkha borok te kaisa auto no cancel khai rwkha amo bai cancel khajakna auto driver phaiui a bwrwi khorokni bai kokbangui wala laikha amo bai o auto driver joli jagui cancel khaina bwrwi no thapra phungsa khai rwkha hingkhe norok bo viral video o nugui mankhana a patimung Bangalore hai kaisa metro city o se muti hai patimung patiu hingkai chini tripura ni kwbangma borok rok no Bangalore o tongui tongnai tongo chela bwrwi kwbangma borok no hingkai norok bo kaisa jaga ni te kaisa thangna hingkai auto kai thangna wngya khai ula tui auto booking khai thangna hingkai norok booking khaina swkang o video nukha kai kisa wansukgui nadi khoroksa bwrwi nokni nokhore phataro thangpuru bini safety bwsuk jora tui tong auto kisa cancel khaima bai se thapra phungsa rwjago hingka kai naina sidi norok borok tameni tamo khaiman hingkai norok kubun haste rogo tongoi norok kisa a video no nugui norok tamo swrwngthaiman hingkai norok ani video no chajakhai ba like share khadi tei ani channel no chajakhai subscribe khadi muti hai tebo kwtal kwtal video manani bagui।